Oma hiljuti linastunud filmis ütleb Fred Jüssi, et inimene peab regulaarselt laisklema ja kui ta seda teha ei oska, siis peaks ta seda õppima. Tallinna Ülikooli teadur Grete Arro, kas molutamine tuleb kuidagi ka õppimisele kasuks? On päris kaua aega teada, et siis, kui me parasjagu keskendunult mitte midagi ei tee, siis tegelikult meie aju pole sugugi passiivne. Nii-öelda vaikerežiimi tugivõrgustik on selline ajustruktuuride võrgustik, mis on päris aktiivne just nendel hetkedel, kui me justkui puhkame ja midagi ei tee. Ja õppimist uurivad teadlased on aru saanud, et selline ajutöörežiim on tegelikult õppimise juures väga-väga oluline. Ja nad ongi leidnud, et aju saab töötada justkui kahes režiimis. Üks on just nimelt selline keskendunud mõtlemine, kui me lahendame mõnda probleemi, mille puhul me teame, kuidas seda lahendatakse. Ja teine ongi nii-öelda selline hajus mõtlemine. Ja selle ajal huvitaval kombel suudame ära lahendada just nimelt need probleemid, millel ühest selget ja lihtsalt lahendust ei olegi. Ehk siis on oluline teada, et kui me õpime ja tahame olla tõeliselt edukad, siis on hästi tähtis neid kahte modaalsust keskendunud ja hajusmõtlemist vaheldada. Mis tähendab seda, et kui me lahendame mõnda probleemi, mis on keerukas, mida ei ole võimalik ühekorraga läbi hammustada, on just nimelt kasu nii-öelda molutamisest. On kasu sellest, kui me läheme korraks täiesti ülesande lahendamisest kõrvale, võib-olla riisume aeda, võib-olla vaatame huvitavamaid laepragusid või puulatvu ja laseme mõtte lihtsalt rännata. Neurobioloogiliselt teadlased on leidnud, et sellisel juhul on võimalik, et hakkavad aktiveeruma hoopis nii-öelda omavahel vähem seotud teadmised või neuronite võrgustikud, mida me ise teadlikult võib-olla ei suudagi omavahel linkida. Ehk siis, kui me ei luba endal molutada, siis häid ideid või põnevaid taipamisi ei pruugi tulla. Ja küsimus ongi, et kus tänased õppijad, kas üliõpilased või kooliõpilased, kus nende päevas on molutamise aeg? Oluline on ka meenutada, et molutamise aeg kindlasti ei ole aeg nutitelefoniga. Ja tähtis on ka teada, et kui me vahepeal ei ole selles keskendunud mõtlemise režiimis, siis ei ole molutamisest kasu, sest molutamise ajal pannakse kokku just nimelt need teadmised, mida keskendunud režiimis on õpitud. Seega, kui sa tahad oma loovusele teenet teha, ole laisem. Näiteks ära niida muru, vaid vaata parem, kuidas see kasvab.